Namhkam mare Mandung Wunzup daw kaw January shata praw 5 ya shani, Myen hpyen dap ni gap dat ai laknak kaba si wa hkrat kapaw ai majaw, mung shawa marai kru hkala nba hkrum mat ai lam na chye lu ai. Hkala hkrum ai ni gaw shayi Ja Seng Ing asak 2 ning, shayi Hpau Yam Roi Pan asak 2 ning, shadang Zinhtung Sut Ring Awng asak 5 ning, salang Matu asak 32 ning, jan shadau Roi Ja asak 66 ning hte, jan shadau Htu Lum asak 60 ning re hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ndai hkala hkrum ai masha ni hpe ya ten, Namhkam mung shawa tsi rung kaw tsi gawn lajang ya nga ai re hpe mung chye lu ai. Ndai ginra hta January shata praw 4 ya shani hta mung, Namhkam gat kaw kang sa hta ai TNLA magam gun lahkawng hpe Myen hpyen gumshem dap ni kawn gap sat kau ya ai lam nga ai rai nna, January shata praw 5 ya shani hta mung TNLA hte Myen hpyen gumshem dap ni Namhkam Panglung makau grup yin kaw manpa gap hkat ai lam mung nga ai re hpe na chye lu ai.